Республикӑри пур районта та ҫураки пырать. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 120 пин гектар майлӑ акнӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 70-е яхӑн проценчӗ пулать. Чӑваш Енре хуҫалӑхсем талӑкра вӑтамран 9 пин ытларах гектар ҫинче ҫурхисене акса пыраҫҫӗ. Ҫураки хӑш районта мӗнле шайра пулнипе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Шупашкар районӗнчи «Прогресс» хуҫалӑх уйӗсенче машина-трактор сасси татӑлмасть. Пӗлтӗр пӗрлешӳре 1649 гектар ҫинче тыр-пул пухса илнӗ. Кӑҫал пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен лаптӑкне татах пысӑклатасшӑн. Ҫакна вӗсем пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмен ҫӗрсене тара илсе пурнӑҫлаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе техника тата вӑрлӑх туянма пултарнӑ хуҫалӑх ҫуракие вӗҫлесе пырать. Паянхи кун тӗлне ӗнтӗ 95% палӑртнӑ лаптӑксене акса пӗтертӗмӗр. Кирлӗ чухне икӗ сменӑпа та ӗҫленӗ. Трактористсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, специалистсем хӑйӗн вырӑнӗнче. Ҫавӑнпа та ӗҫсем кал-кал пычӗҫ кӑҫал. Культурӑсене илес пулсан ытларах эпир урпа акса хӑваратпӑр. Урпа пирӗн ытларах пайӗ пулать. Ҫурхи тулӑ, ах, халь паянхи ҫак уйра эпир акатпӑр симбирцид, ҫурхи тулӑ, элита репродукци. Ку ҫак ҫӗрсем паянхи акакан уйсем ӗнтӗ пирӗн усӑ курман ҫӗрсем. Эпир кӑҫал вӗсене ҫак кӑҫал пуҫласа акатпӑр. Шупашкар районӗнчех Янӑшсем пек вӑр-вар ӗҫлеймен хуҫалӑхсем те пур иккен. Тӗслӗхрен, Приволжское пӗрлешӳ ҫуракие пуҫӑнманпа пӗрех. Михаил Игнатьев район ертӳлӗхне хуҫалӑхсенче акана вӑраха тӑсмалла маррине, тытман ҫӗрсемпе вӑйлӑрах ӗҫлемеллине хытарсах каларӗ. Элӗк районӗнчи «Новый путь» хуҫалӑхӗн ӗне ферминче ертӳҫӗсем тухӑҫлӑх пирки калаҫрӗҫ. Кӑҫал кунта кӑрлач-пуш уйӑхӗсенче 970 тонна сӗт туса илнӗ. Пӗр ӗне вӑтамран 2107 килограмм парать. Патшалӑх пулӑшӑвӗн тӗрлӗ енӗпе усӑ курни вӗсене мӑйракаллӑ шултра выльӑх йышне ӳстерме май тӑвать. Паллах, ҫак ҫитӗнӳре кунта тӑрӑшакансен тӳпи те пысӑк. Хуҫалӑхра тӑрӑшса ыттисене ырӑ тӗслӗх парса ӗҫлекенсен йышне 22 ҫулти Регина Михайлова тӗп зоотехника та кӗртмелле. Молодые люди не хотят работать. Нет, я с детства привыкла с животными, мне как-то это уже родное для меня животное. Лайӑххипе пӗрлех начарри те куҫ тӗлне пулчӗ Элӗк районӗнче. Чӑн та, уй-хирте мар, халӑх пурӑнакан хутлӑхра. Хытӑ каяша ялсенчен мӗнле илсе тухнипе паллашма республика ертӳҫи Синер ялне ҫитрӗ. Ҫӳп-ҫапшӑн яваплисемпе район ертӳлӗхӗ ку ӗҫе тӑрӑхра кашни эрнере йӗркеллӗ те вӑхӑтлӑ пурнӑҫланине палӑртаҫҫӗ. Ҫапли ҫапла та, йӑваланакан пуш савӑта кӑҫал пӑрахманни тӳрех куҫа тӑрӑнать. Кивӗ сарай вырӑнӗсенче саккун пӑсса каяш куписем туса тултарнӑ. Ку сарайсем камӑн-ши? Кусем пӑснӑ мӗнсен, ҫав пӑснӑ ҫуртсен вӗсем. Михаил Васильевич тирпей-илем ыйтӑвне куҫран вӗҫертменнине, юхӑнма пуҫланӑ пурӑнман ҫуртсемпе кивӗ сарайсемпе ыйтӑва кӗске вӑхӑтра уҫӑмлатмаллине каларӗ. Республика ертӳлӗхне кӗрхисем мӗнле шайра пулни те канӑҫсӑрлантарать. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ пӗрлешӳре ҫурхисене акса пӗтернӗ. Паян кӗрхисем шӑтман вырӑнсене вӑрлӑх сапассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех куккурус уйӗнче трактор чупать. Куккурусран пысӑк тухӑҫ илме ӗмӗтленеҫҫӗ хуҫалӑхра. Ҫавӑнпа ӑна пӗлтӗрхинчен ытларах акса 2,5 гектара ҫитересшӗн. Йӗпреҫ районӗнчи «Пионер» хуҫалӑхра вара ҫу туса илмелли культурӑсемпе ҫине тӑрса ӗҫлесшӗн. Кӑҫал Йӗпреҫпе Канаш районӗнче пирӗн акмалли пӗтӗмпе 2800 гектар. Вӗсенчен 500 гектарне эпир кӗркунне акса хӑвартӑмӑр. 2300 гектарне ҫурхи акатпӑр. Нумайрах эпир акатпӑр зерновой культурӑсем, но кӑҫалтан пуҫласа ҫав технический культурӑсем тепӗр. Ҫавсен шучӗ нумайланса пырать. Мӗншӗн тесен эпир шутланӑ тӑрӑх вӗсем тупӑш нумайрах параҫҫӗ. Ҫак технический культурӑсем ҫинче хуртсемпе усӑ курса хамӑр тупӑша эпир тата ӳстересшӗн. Анра ҫарӑк, илепер, сарӑ пӑрӑҫ. Хуҫалӑх ертӳҫи палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак культурӑсем те вӗсене самай тупӑш кӳмелле. Каҫалсем те хуҫалӑха пуянлатассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗрулмие мухтав агрофирма иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илессипе паллӑ. Кунта ҫӗнӗ вӑрлӑх кӑларасси ҫине тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫак иккӗмӗш фитотрында пирӗн сорт Ривьера, Ред Скарлетт и Метеор. Виҫӗ тӗрлӗ сорт пирӗн ӳсеҫҫӗ кунта. Пирӗн ку фитотронта 67 растени кунта ҫак вӑхӑтан те пирӗн. Тата пирӗн плана тултармалла 100 000 штук. Ҫак май уйӑхӗнче пирӗн туса пӗтермелле ӗнтӗ. Пробиркӑра ӳсекене кайран теплицӑсене куҫараҫҫӗ. Ҫӗрулмие мухтав агрофирмӑн Елчӗк районӗнчи ҫӗрӗсем ҫинче паян иккӗмӗш ҫӑкӑр лартаҫҫӗ. Районта нумай хуҫалӑх ку ӗҫе пуҫӑннӑ. Ҫӗрулми халь акасси пырать. Ҫӗрулмин те эпир пирӗн АСК Яльчике питӗ лайӑх ӗҫлет. Ҫавӑн пекех тепӗр хуҫалӑх, фермер. И кунтан та пирӗн ҫак Елчӗк районӗпе 570 акатпӑр ҫӗрулмин те. Ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетсе республика ертӳҫи Михаил Игнатьев Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗ аван аталаннине палӑртрӗ. Ҫӗре юратмалла, ӑна туймалла, ӳркенмелле мар. Ҫапла пулсан ҫеҫ тухӑҫ пулассине каларӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.